venendo il nonno, sta venendo il nonno. Nun veco niente, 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 niente. Nun se sape si è nu semaforo, si è traffico, si ce sta cocche muorto ca ha jettato 'o sango pe terra. Lota! Lì, nun ce scassà 'o c***o! Eh, chesta 'a sbaglia, m'ha fatto sbaglià 'a strada tua nipote. E m'ha fa 'o giro n'ata vota pe gghì 'o corso annante luce. Stanno attraversando, stanno attraversando quanto diceno loro, 'e cornute. 'E rutasse sotto 'e rrote. Quando venette 'o papa, e che cos'era, mamma mia! 'A strada bella libera, pulita, nun ce steva na carta 'nterra. Eh, 'o minuto minuto. Ui, 'a manella è 'o minuto minuto. Ccà nun ce sta traffico mo, simmo arrivate. Azzo, nun ce sta traffico. Nun ce sta traffico. E arò stammo fermate nuje, scusa? E quanta spacci semaforo ce stanno 'int'a sta città, ma quante ce ne stanno? Uno appresso a n'ato. Non è un'altra volta russa, eh? È russa n'ata vota. Che spacci che dura tre secondi. Guagliò, nun ce stanno sorde. Nun ce, nun ce stanno sorde, aggia pacienza. Ciao, ciao. Chillo cu 'a machinetta, chillo cu 'o fazzuletto, chillo che pulezza 'o tergicristallo, e chillo che, che pulezza 'o... È una, è una mattinata dannata, come sempre. Eh, tu nun tu e 'a macchina, va a piglià 'a guaglione, nun va a piglià 'a sola, nun va a piglià 'a guaglione. Nun se cammina, nun se cammina, nun se cammina. Ch'aggia fa? Ma m'hai fatto sbaglià n'ata vota 'a spa 'a strada, m'hai fatto sbaglià. No, no, nun 'a risponno. Nun 'a risponno, se no me 'a magno pe dint' 'o Nun 'a risponnere!